Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai hai. Kembali lagi, ketemu lagi sama Bang Agustian Nialpu, si tukang makan, tapi makanannya yang sederhana. Hari ini Bang Agustian mau makan sederhana lagi nih. Mau mukbang sederhana lagi. Mau tahu launya apa? Gak pakai lama. Nih dia. Wah, jengkol balado. Hmm, nggak pakai lama, langsung aja kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya robbal alamin. Let's go, kita makan. Hmm. Ini yang dinanti-nanti kan, suapan pertama buat teman-teman semua. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Uh. Hmm. Mantep. Sambalnya berasa pedesnya. Tekstur dari jengkolnya ini kenyal-kenyal. Terus rasa jengkolnya benar-benar berasa. Nggak bau ya, tapi nikmat deh. Pasti bikin kalian ngiler deh. Lanjut lagi. Hmm. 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 Wah. Hmm. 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 Uh. Uh. Hmm. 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 Wah. Wah. Hmm. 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 Uh. Hmm. Hmm. Hmm.
Wah, guys, jengkolnya masih banyak, nasinya udah habis. Gimana nih kalau kita nambah? Seru nggak? Kita nambah nasi dulu ya. Pokoknya tonton terus sampai habis. Yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe, like, share, dan komen. Oke. Hmm. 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 Bang Agus ngambil nasi dulu ya. Oke, buat nambah. Ini dia guys, nasinya udah ditambah. Sekaligus tadi ada yang ketinggalan. Ini dia nih si cabe-cabean ya kan. Yang bikin kita nikmat makannya. Yaudah nggak pakai lama, yuk kita lanjut lagi makannya. Yuk disuap lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, wah, tambah semangat. Wah, pedasnya jadi lebih nampol guys. Bener. Makanya kalau orang-orang yang nggak suka jengkol, rugi, rugi bener, rugi. Yuk suap lagi. Hmm. Untung kalau makan pedas gini teh pucuk selalu menemani Bang Agus ya kan. Waduh, alhamdulillah ya Allah. Wah. Waduh guys.
Suapan penghabisan guys. Ayo. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. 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 Ah. Woo. Satu kata untuk menu sederhana hari ini. Mantap. Makanya kalau kalian semua suka dengan video Bang Agus yang seperti ini, Bang Agus masih terus mengharapkan supportnya. Di subscribe, like, share, dan komennya ya, supaya Bang Agus makin semangat nih, ya kan, men-share kenikmatan makanan ya, walaupun sederhana, bisa bikin kita tersenyum, bahagia, dan pastinya kenyang, ya kan. Luar biasa. Juga aktifkan lonceng notifikasinya ya, supaya apa? Supaya kalau Bang Agus upload video baru, kalianlah penonton pertamanya, ya kan? Dan pastinya kalianlah yang pertama kali like dan juga mengkomentari. Oke? Karena makanannya udah habis, sampai jumpa di video-video berikutnya. Bang Agustian Yalpu undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.